Banɛ kuën kɛ do̱p rieni, kuën do̱p rieni kɛ thok naath. Kuën do̱p rieni. Go̱r nɔ ji̱n bi channel bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Mi kɛn subscribe kä Nuer Language School, go̱r nɔ ji̱n bi subscribe. Ko bi channel bi jɛ support, ba nyiŋ yi̱ckä cua no̱o̱ŋ kɛ, kä bikɛ cua mal a jek kiɛ ba jek ni tin kɔn tin nhɔk a jɛn ɣöö dee kɛn thok naath dee kɛn a ŋa̱c. Ban jɛ cu tok nɛmɛ kuɛn kɔn do̱p rieni, ti tini kɛ do̱p rieni. Ban jɛ tok mɛn nhiam. Ci nyal wä rɛy rɛɛk. Ci nyal wä rɛy rɛɛk. Nyal rɛɛk. Ci nyal wä rɛy rɛɛk. Cɛ wä rɛy kakä. Cɛ wä rɛy kakä. Kakä. Ciɛ nyɛ mal. Ciɛ nyɛ mal. Nɛmɛ cuali ciɛ. Gakä jɛ. Cɛ rɛ biɛl, gäkä duɔrä, ba jɛ kek cia nɛnɔ. Ciɛ nyɛ mal. Ɛ nyɛ rɛɛk. Ɛ nyɛ rɛɛk. Ci nyɛ mal ben bä. Ci nyɛ mal ben bä. Nyɛ mal cioran. Ben bä. A mɛni dɛŋ. A mɛni dɛŋ. Man dɛŋ a thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ. Man dɛŋ a thi̱n. Cɛ dɛŋ moc rɛc rɛw. Man dɛŋ a thi̱n, cɛ dɛŋ moc rɛc rɛw. Ɛnɔ. Banɛ kulɛ wee kä ŋi̱i̱cdä mɛn thuɔ̱k. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi rɔɔdu kɛpɛ kä ce̱tkɛ li̱eŋ a nhiam. Bɛ jɛ ku kuɛn ɛ tämɛ kɛɛliw yɔ banɛ kulɛ wee kä riet in kɔn tin ca gɔ̱r kɛ thok naath. Te deri remember ɛlɔ̱ŋ kiɛ deri kɛ tim gua̱thdan la min bi class bi jak guuri thi̱n. Min nhiam gua̱a̱th min go̱o̱r nɔ dee kɔn ɛ kɛp ɛn ɛmɛni, nɛmɛ cuali ci. Ci nyal wä rɛy rɛɛk. Cɛ wä rɛy kakä. Ciɛ nyɛ mal. Ɛ nyɛ rɛɛk. Ci nyɛ mal ben bä. A mɛni dɛŋ. Man dɛŋ a thi̱n. Cɛ dɛŋ moc kɛ rɛc rɛw. Cɛ dɛŋ moc rɛc rɛw. Ɛnɔnɔ. Ɛ mi gui̱c jiɛn ɛmɛ deri ɛ jek kä tukdɛ kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ cualɛ ci. Ci. Nɛmɛni nyal. Nɛmɛ wä. Nɛmɛ rɛy. Nɛmɛni rɛɛk. Kualɛ cɔl rɛy rɛɛk. Jɛn cärɛ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö cärɛ kɛ riet kɛl. Rɛy rɛɛk. Ko rɛɛk kä ruaadɛ thilɛ jɛ meaning. But mi cɔl jɛ dee cɔl rɛk. Derɛ jiɛn kä jɛn gua̱a̱r mɔ derɛ wëë kä ŋu kɛ rɛk. Ra kɛ ɛ kɛ ka. But nɛmɔ ɛ ɛ. Ci nyal wä rɛy rɛɛk. Rɛɛk. Cɛ wä, cɛ, nɛmɛ cuali cɛ, nɛmɛ cuali wä, rɛy kakä. Mi nhiam ci kɔn nɛn in gua̱a̱th, mi nhiam gua̱a̱th mɔni, ci kɔn nɛn lo̱c ɛ rɛy, di kɔn ji̱ kɛ nɔ cär mi ɛ rɛy rɛɛk nin. Bara tämɛ cɛ lɛ la rɛy kakä, nɛmɛni, rɛy kakä. Di nɛn ɣöö jɛn kɛn nɛmɛ, yuɔ̱thkɛ, tekɛ kɛ kä muɔ̱ɔ̱n riet gua̱a̱th ɛmɛ rɛy kä jɛ nɛni rɛy. Ɛnɔnɔ rɛy rɛɛk kɛnɛ rɛy kakä. Mi nyuuth ɣöö ti kɛn lɛr ciɛl kɛn diaal cɛɛt, but ci nyal wä rɛy rɛɛk cɛ wä rɛɛk mi cɛ wä thi̱n. Cɛ wä rɛy kakä. Luɔt ni ɣöö cɛ wä rɛy kakä bä, kakä gua̱a̱thdan piɛth kɛ bɛl thi̱n kiɛ gua̱a̱thdan ti bɛl ti kɛ thi̱n. Kɛ thok naath, la ja go̱r gua̱r kɛn ɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn, tëë mi biɛl mi bia ŋa̱c ciɛ, ciɛ. Nɛmɔ cuali ciɛ. La biɛl ɛmɛ, mi nɛn kɔn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛni, biɛl ɛmɛ cualɛ biɛl gäkä duɔ̱ɔ̱r, la gakä duɔ̱ɔ̱r, ɛnɔnɔ, gakä duɔ̱ɔ̱r mi cia thuɔ̱k. Alo kɛ ram, kɛ ciɛ jɛn, ram mɔ ciɛ jɛn. Ciɛ lar ɣöö ciɛ nyɛ mal, kɛ ɣöö ciɛ question nhiam ti ben gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Okay. Ciɛ wä rɛy kakä. Ca kulɛ wee ciɛ nyɛ mal. Ciɛ nyɛ mal ci wä rɛy kakä mɔ. Ɛŋa? Ɛ nyɛ rɛɛk ɛnɔnɔ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mini ɛ nɛn cualɛ ɛ nɛmɛ ci ɛ. Ci dee lar ɛ nyɛ rɛɛk, no. Ɛ nyɛ rɛɛk. Mi luni ramdan a ci wä rɛy kakä ŋa? Ɛ nyɛ rɛɛk. Nyɛ rɛɛk jɛn ciötdɛ nɛmɛ. Ci nyɛ mal ben bä. Ci nyɛ mal ben bä. Ci nyɛ mal cɛ ben bä. Mi luni cikɛ wä rɛy kakä kɛn diaal. Amäni Dɛŋ. A, a, nɛmɛ cɔalɛ a, mäni Dɛŋ. Amäni Dɛŋ. Cɛ wä rɛy kakä bä. Man Dɛŋ, gua̱a̱th mɛ dee kɔn jek. Man Dɛŋ a thi̱n. A thi̱n. Man Dɛŋ a thi̱n. Cɛ Dɛŋ, Dɛŋ moc rɛc rɛw. Cɛ Dɛŋ moc rɛc rɛw. Tëëkɛ mi bia tiɛt gua̱a̱th ɛmɛ, remember this. Ɛ mi nhiam nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn nin, nɛmɛ ɛ Dɛŋ ɛn tämɛ, ɛ Dɛŋ. Ba nɛmɛ cɛ bi na Dɛŋ ɛnɔnɔ. Ala mi cual kɛ ji̱, let's say mi ca ji̱ cɔl ɛn tämɛ Gatwec. Ɛnɔnɔ kiɛ canɛ cɔl ɛn ɣöö Gatluak. Gatluak mi tëëkɛ gua̱n, gua̱n ɛmɔ mi cualɛ Dɛŋ. Dee cɔl i̱, dee lar ɛn ɣöö gua̱n cualɛ di cualɛ Dɛŋ. But mi luɔth kɛ ciötdɛ kɛnɛ ciöt gua̱n, bɛ jiɛɛn kä jɛn Dɛŋ ɛmɛ mi ti kɔn thi̱nɛ, bɛ wee kä Dɛŋ. Ɛnɔnɔ. Ba cɔl i̱ di Gatluak Dɛŋ. Ba nɛmɛ ba lɛl di ba use ɛnɔnɔ. So jɛn ta̱a̱dan ɛn gɔ̱r kɔn jɛ kä thok Nuɛr la riɛl ɛ kɛ riɛn ɛ gɛɛr, gua̱thdan ca ji̱ cɔl kɛ ciöt guur. But mi cɔal kɛ ni ciötdu, bɛ tekɛ ciöt ɛ go̱l kä kɛ jɔwdɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ Dɛŋ moc rɛc rɛw ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋi̱i̱cɛdan dee kɔn ɛ thöp, go̱r nɔ ji̱n, bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bäni bi jɛ tuany kɛ ɣöö yɔm mi cɛ ti ŋi̱i̱c mi ca la̱r bi cua mal a cupi kä ji̱. Ɛ nyɔk, mi ti kɛ suggestion bä mi deri a thöp bä deri jɛ a thöp gua̱a̱th mɛni kɛ ɣöö dee mi nhɔk raan jɛn dee cua ŋi̱eec kɛ mɔ. Topic ci guic ɛn ɣöö dee cover kiɛ mi guic mɔ nɔ deri ŋa̱c mi kui̱c mɔ. Ɛnɔ kɛ ɣöö kui̱c kɔn level tin kɔn tin ti naath thi̱n. Yɔ dee raan dee jɛ cua laarɛ dee jɛ cua rial kɛɛkä. Ɛni bia tekɛ mal.